Deep Saikia North East Vlog aru Deep Saikia Facebook page follow kuri thaka khan karne ekta huge thank you. Aru etia moi apni khan ke ekta jaga, kuntu jaga te upcoming 1 aru 2 May te Mini Hornbill Festival plus Mokokchung district te thaka Ao community laga kuntu every year date 1 May te Moatsu festival manai, etu laga Holi din te milai kene Mini Hornbill Festival kuntu Longphai Imsen village ground te manabole ase. Etu laga preparation jaga te moikhan etia ase. Aru apni khan dikhi thaka nisina bishi bhag cottage khan bi hobi, bishi bhag hut khan bi hobi, tourist khan ahibole laga jaga kuntu already ready kuri kene thaka moikhan dikhi pai ase. Aru Naga laga ethnic food, culture, tradition, itu apni khan sabole etia tu bishi dur najaile bi hobo, nearby Jorhat district usor te thaka kuntu Longphai Imsen village ase, itu laga bosti te kuntu date 1 aru 2 te program hobole ase. Itu te apni khan ahise kole Nagaland te thaka various tradition culture bhitor te kuntu ekta main culture ase, Ao community laga, Ao laga tradition culture. Itu apni khan yate experience kuribole paribo. Ao community laga ethnic food nohole bi tradition culture heritage kuntu forefather din pora mani kena ase, itu upor te apni khan study korai nohoi, ekta ekta nijor ahi kene ekta raw picture dikhibole pabo. Aru etia moikhan dikhi thaka tu kuntu kat hut khan banai ase, nohole bi stall khan banai ase. Yate tourism department laga stall khan yate establish thakibo. Right phale bosti laga youth khan, locals khan, vendors khan thakibo. Kote apni khan handicraft, handloom, Naga ethnic food, everything yate ekta jaga te he attend kuri kena ase. Aru ekta moi kotha dekhai dibo, yate artificial nohoile bi RCC khan eneka materials khan lagai kene bona laga etu stage nohoi, ekta raw stage ase, kote bamboo porai bishi bhag structure apni khan dikhi ase. Aru eneka tradition cultural heritage structure tu apni khan Nagaland te pabo. Aru kun manu moikhan North East te nohoile bi neighboring state Assam te thaki ase, alag state, district khan te thaki ase, usor te thaka etu bosti te ahise kole keneka etu Nagaland te festival of festivals kuntu Nagaland state ke koi, aru etu laga main objective ki ase koile, etu tourism possibility nohole bi bosti level te thaka eco tourism etu promote kuribo nimite etu ekta initiative lua ase. Kote bishi bhag locals khan yate preference pai ase, priority pai ase, aru eneka kuri kene every bosti level te thaka eco tourism nohoile bi bosti laga economic development, economic welfare, etu khan related ekta activities ase moikhan kobo. Kote Longphai Imsen Village Council plus Tourism Department Nagaland pora initiative loi kena ami khan khobor pa hisab te Honorable Tourism Minister Temjen Imna Along bi first day te chief guest hisab te thakibo, aru etu pisote Union Minister Gajendra Singh Shekhawat second din te present thakibo. To I hope Nagaland usor te thaka nearby district, nearby state khan pora yate tourist khan ahi kene Naga ethnic food, Naga laga culture, heritage khali display kuri kene dekha pai nohoi. Yate ekta example apni khan pabo kote moi khan Nagaland laga culture tu keneka ase, Ao community laga especially kuntu Mokokchung district te Ao community manu bishi thake, apni khan bi jani ase takhan laga tradition, culture aru takhan pora keneka forefather din pora aji tak etu preserve kuri kena ase, etu upor te apni khan ekta ground te ahi kene etu dikhibole pabo. Already dikhi thaka manu khan sob aji laga last preparation din te kunuba eneka ghas khan, grass khan kati ase, kunuba ghor khan banai ase, kunuba yate tourist khan thakibole laga hut khan banai di ase. Aru moi kobo ahise koile outside pora tourist khan yate ghor banai kene ase, bosti manu khan pora tate minimum ekta charge thakibo aru tate kha la thaka laga bhal pora facilities khan di kene rakhi thaka laga moikhan kotha jani pai ase. Aru ekta bamboo te nohoile bi ekta khori te cutting kora laga moi dekhai ase, kuntu hornbill laga structure di kene ifale to already color khan bi di kene khotom hoise, aru right side te bi etia banai thaka moikhan dikhi pai ase. Aru everything ekta sabo jaise koile sob khuri nohole bamboo te ase. Yate dusra saman use kuri kena rod, cement, ita, balu eneka tu eku saman nai. Sob koa nisina ethnic food, organic food aru bana time te bi sob raw materials ki ase sob bamboo lagai ase. Etu ekta objective ase ki nature logote thaki kene nature laga raw feel dibole bisari kene etu program kora ase. Aru I hope besibhag manu yate ahise koile apni bi Nagaland laga specially Mokokchung district te kuntu Moatsu festival every year date 1 te manai, etu laga ekta apni khan experience pabo. Aru right side phale moi ekta dekhabo, bamboo te keneka shape di kena, bamboo te cutting di kena ekta stylish sparrow nisina ekta saman banai ase. Kote apni khan etu various style khan te bi use hobo, nohole bi dance program khan te bi maybe etu use kuribo, eneka laga moikhan bi bhabna kuri ase. Aru eneka kuri kena etia kuntu jaga te etia kam hoi ase, etu te moikhan present hoi kena etu dekhabole pari ase. Aru this kind of unique style, this kind of bamboo te eneka cutting dia tu apni khan Nagaland hobi aru dusra hilly area khan te he dekhibole pabo. Etu practically experience kuribole mon ase koile apni khan bi ahi kene etu jaga visit korise koile eneka ghor khan logote eneka feel, eneka raw, eneka laga tradition, eneka laga culture tu apni khan dekhibole pabo koi kene moikhan bi yate pura janai di ase. I hope upcoming days 2 aru 1 May kuntu Moatsu festival ase, etu logote Mini Hornbill Festival kuntu Lumpha Imchen Village Council aru Tourism Department Nagaland pura etu initiative loi kene kora ase. Tate besibhag manu apni khan present hoi kena etu bosti laga eco tourism aru economic welfare, economic development upor te kuntu ekta bosti manu khan aru Department of Tourism pura etu initiative loi ase. Kote objective ase ki Nagaland te thaka besibhag eneka jaga khan ke promote kori kene globally etu establish koribo nimite ekta initiative ase moikhan kobo pare. Kote moikhan bi aji witness hoi kene bishi khushi pai ase. Aru ami la blog sai thaka, ami laga Facebook te follow kuri thaka, nohole bi YouTube te follow kuri thaka subscriber khan ke moikhan request koribo, kun kun interest ase ahi kene etu witness kurile apni khan bi ekta contribution karai nohoi, kora manu khan ke bi ene encourage ase, aru future te bi moikhan eneka bhal jaga pora positive ekta vibes loi kene apni khan logote video ani thakibo. Thank you for watching Deep Saikia North East Blog and Deep Saikia Facebook page. Eneka video log pabole apni khan bi subscribe kuri dibi ami la YouTube channel aru follow kuri dibi Facebook page.